Hola chicos, ¿cómo andan? Bueno, estamos acá en el restaurante Mamani. Se come bien, muy rico, muy bueno. Ahora, esta no es la hora que hay gente, por lo menos te pueden atender bien, cómodo. Estoy acá con mi amigo Silvio, saludando. Ahí, bien, bien, bien. Me invitó a comer pollo a la brasa, así que bien. Con un juguito de... Es un jugo de maracuyá. Jugo de Limonada maracuyá. de maracuyá. Maracuyá. Bueno, acá viene mi amigo el mozo. Bien, bien ahí. Mire qué pollito a la brasa. Bien. Papitas, ensaladita, su mayonesa, la ensaladita o copa. Espectacular. Espectacular. Así que, bueno, tiene un proceso impresionante de maceración. Es todo estilo peruano. Qué tiempo que mis papilas gustativas no sienten este sabor. Riquísimo. Muy bueno. ¿Cómo está eso? Espectacular. Le deja un sabor mucho más agradable, sabroso. Confidencia, este es el restaurante donde come Chiche Heibler, el periodista. Así que dicen que no está viniendo ahora, pero qué chusma que soy, ¿no? Pero bueno, así que y van cayendo gente al baile, aparentemente. Muy rico todo, la higiene espectacular, 100%. Así que muy bueno. Tenemos acá un suspiro limeño muy rico, leche asada, una torta y mazamorra con gelatina. Qué rico todo.